dit que la gravité est la seule chose qui ne ment jamais. Elle vous tire vers le bas, peu importe qui vous êtes. Pour Isla, 22 ans, la gravité a été l'arme que son propre compagnon a utilisée pour la tuer. Debout au bord de Ravens Peak, plongeant ses yeux dans ceux de l'homme qu'elle aimait, elle n'y a pas lu de regret. Elle y a vu de l'ambition. Elle y a vu un meurtre. Lorsqu'il l'a poussée, il pensait se débarrasser d'une fille faible et sans louve pour assurer sa couronne. Il pensait qu'elle serait emportée par la rivière, une tragédie oubliée de plus. Mais il a fait un calcul fatal. Il ignorait qui vivait au fond de cette rivière. Il ne savait pas qu'en la jetant dans l'abîme, il la livrait directement à la seule créature sur terre plus dangereuse que lui, le roi Alpha. Voici l'histoire d'une jeune fille rejetée qui mourut dans la boue et d'une reine qui renaquit de ses cendres pour tout les anéantir. La pluie ne tombait pas simplement, elle punissait la terre. Elle s'abattait en nappes glacées, transformant le sentier de terre de Ravens Peak en un glissoir de boue et de gravier traître et glissant. Isla frissonnait dans son cardigan détrempé, qui collait à sa petite silhouette comme une seconde peau. Elle écarta une mèche mouillée de ses cheveux blonds, plissant les yeux dans l'obscurité. Son cœur martelait ses côtes, non seulement à cause de la montée abrupte, mais aussi à cause du message reçu une heure plus tôt de Gavin. « Rejoins-moi au sommet de toute urgence. Nous devons parler de la cérémonie d'accouplement. » Gavin était l'héritier alpha de la meute de Silver Creek. Beau, huté, charismatique, il était l'homme auquel Isla était destinée depuis l'enfance. Mais ces derniers temps, il s'était montré distant. Les anciens de la meute murmuraient « Isla était latente. Elle avait du sang de loup. » Mais sa louve ne s'était jamais manifestée. Pour la vieille garde, une Luna incapable de se transformer était un fardeau. Pour Gavin, elle commençait à ressembler à un boulet freinant ses ambitions politiques. « Gavin » appela-t-elle, sa voix emportée par le vent. Une silhouette surgit de derrière le tronc d'un immense chêne marqué par la foudre. Gavin ressemblait à une statue de marbre, la mâchoire contractée, ses yeux dépourvus de la chaleur qu'elle y trouvait autrefois. « Tu es venu » dit-il d'une voix plate. « Bien sûr que je suis venu » répondit Isla en s'approchant, bien que le langage corporel de son compagnon la fit hésiter. « Qu'est-ce qui ne va pas ? C'est ton père ?»« Mon père est mourant, Isla, » dit Gavin alors que la pluie coulait de son nez. « Et quand il passera, je deviendrai l'alpha. La meute a besoin de force. Elle a besoin d'une lignée qui garantisse des héritiers puissants. » Isla sentit un nœud glacé se former dans son estomac. « Nous en avons déjà parlé. Ma lignée est ancienne, même si je ne me suis pas encore transformée. Le docteur Sterling a dit que cela pourrait simplement être une éclosion tardive. »« Ce n'est pas une éclosion tardive, » cracha Gavin, laissant tomber le masque. « Tu es défectueuse, Isla. Tu es une impasse génétique. » Isla recula d'un pas, la boue se dérobant sous ses bottes. « Gavin, tu me fais mal. Qu'est-ce que tu racontes ?» Une autre silhouette émergea de l'ombre. Grande, élancée, avec des cheveux sombres et un sourire semblable à une entaille de couteau. C'était Felicity, la fille du Bêta, une puissante métamorphe, et l'ancienne meilleure amie d'Isla. « Il dit qu'il en a assez d'attendre », susurra Felicity en s'avançant vers Gavin pour passer son bras sous le sien. Elle regarda Isla avec un mélange de pitié et de triomphe. La meute de Silver Creek ne peut pas avoir une Luna faible. Gavin a besoin d'une vraie louve. Il a besoin de moi. « Felicity », souffla Isla, la trahison la frappant plus fort que le froid. « Toi ? Mais tu savais à quel point je l'aimais. »« L'amour ne protège pas les frontières, Isla, » trancha Gavin d'une voix durcie. « Felicity est enceinte. C'est mon petit. » Le monde sembla basculer sur son axe. Isla les dévisagea, la pluie se mêlant aux larmes brûlantes qui jaillirent soudainement. Enceinte. Mais nous étions censés être liés. Nous avons rejeté le lien, déclara Gavin en faisant un pas vers elle. Les anciens l'ont sanctionné ce matin en secret. Tu n'es plus la future Luna. Tu n'es plus rien. Je partirai, s'étrangla Isla, sa fierté étant la seule chose qui la maintenait debout. Si vous ne voulez plus de moi, j'irai à la ville.
Je quitterai les terres de la meute dès ce soir. Gavin secoua lentement la tête. Tu sais que je ne peux pas te laisser faire. Quoi? Tu en sais trop sur nos accords frontaliers, dit Gavin, ses yeux glissant vers Felicity. Et tu es populaire parmi les membres ordinaires de la meute. Si je t'exile, tu deviens une martyre, un symbole de ma cruauté. Cela affaiblit mon règne avant même qu'il ne commence. Isla recula, son talon se prenant dans une racine. Derrière elle, le vide. Une chute de 100 mètres vers les eaux tumultueuses de la rivière Obsidiane. Gavin, tu me fais peur. C'est une tragédie, vraiment, dit Felicity en inspectant ses ongles d'un air ennuyé. La jeune fille, accablée de chagrin, désespérée par son incapacité à se transformer, part se promener sous l'orage. Elle glisse. Un terrible accident. Les yeux d'Isla s'écarquillèrent. Elle se tourna pour s'enfuir, mais elle fut trop lente. Gavin bondit. Il n'utilisa pas sa force de loup. Il n'en avait pas besoin. Il utilisa simplement l'élan de sa forme humaine. Ses mains qui avaient autrefois tenu les siennes avec douceur, percutèrent ses épaules avec la force d'un bélier. « Je suis désolé, Isla, » murmura-t-il, bien que son regard fût froid comme la glace. « C'est juste les affaires. » Isla hurla alors que ses pieds quittaient le sol ferme. L'air s'engouffra dans ses oreilles. Elle vit le visage de Gavin une dernière fois, illuminé par un éclair, la regardant tomber. Puis, il n'y eut plus que le sifflement du vent, les battements terrifiés de son propre cœur et l'impact foudroyant de l'eau. La douleur. Ce fut la première chose qu'Isla ressentit. Ce n'était pas une sensation, c'était un univers entier. Chaque centimètre de son corps lui donnait l'impression d'être passé dans un hachoir à viande. Elle avait froid, un froid si intense qu'il brûlait. Elle tenta d'inspirer, mais ses côtes hurlèrent de protestation. Elle toussa, expulsant de l'eau saumâtre, et le spasme faillit lui faire perdre connaissance à nouveau. Elle gisait sur une rive de galets tranchants. Le courant l'avait sûrement entraînée vers l'aval, la brisant contre les rochers avant de la recracher. Elle ne pouvait plus bouger sa jambe gauche. Son bras droit pendait selon un angle écœurant. Gavin m'a poussée. Le souvenir trancha la douleur physique comme un rasoir. Il ne s'était pas contenté de la rejeter. Il avait tenté de l'effacer. Isla essaya de ramper, plantant sa main valide dans la boue, traînant son corps brisé centimètre par centimètre, dans une agonie atroce, vers la lisière de la forêt. Elle devait se cacher. Si Gavin envoyait des pisteurs pour confirmer sa mort, elle était une proie facile. Elle atteignit les racines d'un pin massif avant que ses forces ne l'abandonnent. Elle s'effondra, sa vision se brouillant. « C'est donc fini », pensa-t-elle en fermant les yeux. « C'est ainsi que je meurs, seule dans la boue pendant qu'il fête son nouvel héritier. » Un craquement de branches retentit. Ce n'était pas le vent, c'était un bruit lourd, délibéré. Les yeux d'Isla s'ouvriraient brusquement. À travers la pluie brumeuse, elle vit une ombre. Elle était massive, trop grande pour un humain, trop large pour un loup normal. Un grognement sourd fit vibrer le sol, secouant les pierres sous sa joue. 2 yeux brillants apparurent dans l'obscurité. Pas le jaune d'un bêta, ni le rouge d'un alpha en colère. Ils étaient violets, d'un violet électrique profond, qui tourbillonnait comme une nébuleuse. Isla s'arrêta de respirer. Des yeux violets ne signifiaient qu'une chose, la royauté. La lignée Lycan. La créature s'avança dans la lumière de la lune. C'était un homme, mais à peine. Il était immense, dépassant facilement les 2 mètres, avec des épaules aussi larges qu'un chambranle de porte. Il était nu jusqu'à la taille, sa peau couverte de cicatrices, l'eau ruisselant sur ses muscles saillants comme de l'huile. Il dégageait une puissance brute, une pression suffocante qui rendait l'air pesant. C'était Kalin, le roi Alpha, souverain de la meute de l'ombre d'Obsidienne. L'homme dont on disait qu'il exécutait les traîtres en leur arrachant la gorge avec les dents. Son territoire bordait la rivière. Isla s'était échouée du mauvais côté de la rive. Kalin la regarda. Son visage était sévère, tout en angle vif et barbe hirsute.
Il ne ressemblait pas à un sauveur. Il ressemblait à la grande faucheuse. Il s'accroupit avec un mouvement fluide et prédateur. Il flaira l'air, ses narines se dilatant. « Silver Creek », gronda-t-il. Sa voix ressemblait au broyage de rochers au plus profond de la terre. « Tu sens la trahison et le chien mouillé. » Isla essaya de parler, mais seul un gémissement sortit de sa bouche. « À l'aide ?» Kalin pencha la tête. « Pourquoi le ferais-je ? Tu es en train d'empiéter sur les terres de l'ombre. La peine est la mort. » Il tendit la main. Isla tressaillit, s'attendant au coup de grâce. Au lieu de cela, ses doigts larges et rudes écartèrent les cheveux de son front en sang. Il toucha la peau à cet endroit, et une décharge électrique, brûlante et déstabilisante, les traversa tous les deux. Kalin se figea. Ses yeux violets s'écarquillèrent légèrement. Il retira sa main comme s'il s'était brûlé. « Impossible !» murmura-t-il. Il regarda sa jambe cassée, son bras tordu, les ecchymoses qui fleurissaient sur sa peau pâle. Son expression passa de l'indifférence à une rage bouillonnante et terrifiante. Mais cette rage n'était pas dirigée contre elle. « Qui t'a fait ça ?» exigea-t-il. « Gavin » murmura-t-elle, le nom ayant un goût de cendre. Kalin se leva, sa stature occultant la lune. « Gavin, le garçon qui joue au chef. » Il scruta les bois, ses sens s'étendant pour chercher d'éventuels poursuivants. N'en trouvant aucun, il baissa les yeux vers elle. « Si je te laisse ici, tu mourras d'ici 1 heure, déclara-t-il simplement. Si je t'emmène, tu m'appartiendras. Ma meute n'héberge pas de réfugiés. Nous n'hébergeons que des guerriers ou des atouts. Lequel es-tu ? » Isla ignorait d'où lui venait cette force. C'était peut-être de la rancœur, peut-être le refus de laisser Felicity gagner. Elle leva les yeux vers le roi terrifiant et murmura « Je suis celle qui les détruira. » Un sourire sombre et dangereux effleura le coin des lèvres de Kalin. « Bonne réponse. » Il se pencha et la souleva dans ses bras, aussi facilement que si elle était une poupée. Le mouvement bouscula ses côtes, et une lumière blanche explosa derrière ses yeux. La dernière chose qu'elle entendit avant que les ténèbres ne l'emportent complètement fut le battement régulier et tonitruant du cœur du roi Alpha contre son oreille et sa voix murmurant dans la tempête. « Laisse-les croire que tu es morte, petite louve, car quand tu t'éveilleras, la fille qu'ils ont tuée aura disparu, et seul le prédateur restera. » Isla s'éveilla avec une odeur d'antiseptique et de bois de cèdre. Elle n'était plus sur la rive de la rivière. Elle était allongée dans un lit douillet comme un nuage, recouvert de draps en soie grise de haute qualité. La pièce était vaste, avec des baies vitrées allant du sol au plafond, donnant sur une forêt dense noyée dans la brume. Elle tenta de se redresser, mais une main ferme repoussa son épaule. « Ne faites pas ça !» ordonna une voix. Ce n'était pas Kalin. Isla tourna la tête. Un homme en blouse blanche se tenait à ses côtés, ajustant une perfusion. Il était plus âgé, portait des lunettes argentées et affichait un visage bienveillant mais fatigué. C'était le docteur Bennett, le médecin royal de la meute d'Obsidienne. « Vous avez 3 côtes cassées, une fracture du tibia, une épaule luxée et une hypothermie sévère, » récapitula Bennett en consultant un dossier. « C'est un miracle que vous ne soyez pas paralysée ou morte. »« Où est-il » croassa Isla. Sa gorge lui semblait être du papier de verre. Le roi. Bennett haussa un sourcil. « Il est dans la salle du conseil. Il fait les 100 pas depuis 12 heures en attendant que vous vous réveilliez. C'est troublant. Il n'a pas l'habitude de ramener des égarés à la maison. » Isla regarda son bras, immobilisé dans un plâtre. « Depuis combien de temps suis-je inconsciente ?»« 3 jours. 3 jours. » Gavin et Felicity auraient déjà annoncé sa mort. Ils auraient organisé une fausse cérémonie commémorative. Gavin était probablement déjà l'alpha. La porte s'ouvrit. La température de la pièce sembla chuter de 10 degrés. Kalin entra. Il était habillé maintenant, portant une chemise tactique noire moulant sa poitrine et un pantalon cargo sombre. Il ressemblait moins à un animal sauvage qu'au milieu des bois.
mais davantage à un commandant militaire. Le docteur Bennett inclina légèrement la tête et quitta précipitamment la pièce, les laissant seuls. Kalin tira une chaise en acier près du lit et s'assit. Il l'observa de ses yeux violets intenses. Il resta longtemps sans parler. « Pourquoi ?» demanda Isla, rompant le silence. « Pourquoi quoi ? Pourquoi m'avoir sauvée ? Vous avez dit vous-même que j'étais une intruse. »« Tu n'es pas n'importe quelle intruse, » dit Kalin en se penchant en avant. « Quand je t'ai touché dans les bois, j'ai ressenti une étincelle. Sais-tu ce que c'est ?» Isla secoua la tête. « C'est une résonance, » expliqua Kalin. « Cela arrive rarement. Cela signifie que ta louve n'est pas morte, Isla. Elle est dormante, profondément dormante, opprimée. »« Je suis la tante, » dit Isla avec amertume. « C'est pour ça qu'il a essayé de me tuer. Je suis inutile. »« Non, » dit Kalin d'une voix basse et ferme. « Tu n'es pas la tante. Tu es bloquée. Quelqu'un a placé un suppresseur sur ta lignée quand tu étais enfant. Une malédiction ou un poison. » Isla le fixa, incrédule. « C'est impossible. Mes parents... » « Tes parents essayaient probablement de te protéger, » l'interrompit Kalin, « ou de te cacher. Parce que l'énergie que j'ai ressentie, ce n'est pas du sang de bêta, ce n'est même pas du sang d'alpha. » Il se leva et marcha vers la fenêtre, contemplant son royaume. « C'est ancien, » dit-il en se retournant vers elle. « Tu as le sang des premiers licans. Si tu te transformes, tu seras plus forte que Gavin, plus forte que Felicity, peut-être même de taille à m'affronter. » Le cœur d'Isla s'emballa. « C'est donc pour ça que vous m'avez sauvée ? Pour m'utiliser comme une arme ?» Kalin revint vers le lit. Il posa ses mains sur la rambarde, l'emprisonnant dans son regard. « Je t'ai sauvée parce que je déteste le gâchis, » dit-il. « Et je t'ai sauvée parce que j'ai vu le feu dans tes yeux quand tu as dit que tu voulais les détruire. Je peux guérir ton corps, Isla. Je peux briser le blocage de ta louve. Je peux t'entraîner à te battre, à chasser, à tuer. »« Quel est le piège ?» demanda Isla. Rien n'était gratuit dans le monde des loups-garous. « Le piège ?» dit Kalin avec un sourire cruel aux lèvres. « C'est qu'une fois que tu seras forte, tu me seras redevable. Tu seras mon soldat. Et quand je te désignerai un ennemi, tu n'hésiteras pas. » Isla repensa à la main de Gavin sur son épaule, la poussant dans le vide. Elle repensa au sourire méprisant de Felicity. Elle regarda le roi Alpha. « Marché conclu. »« Bien, » dit Kalin. « Repose-toi maintenant, car demain, le docteur Bennett devra briser tes os pour les remettre correctement. Et c'est là que la vraie douleur commencera. Les 6 mois suivants ne furent pas une convalescence, ce fut une reconstruction. Le docteur Bennett découvrit la source de l'oppression d'Isla. C'était une neurotoxine rare dérivée de l'aconite, administrée à microdose pendant des années. Kalin avait une théorie. Les anciens de Silver Creek savaient ce qu'elle était. Ils craignaient qu'une femelle de lignée ancienne ne menace la succession patriarcale, alors ils l'avaient empoisonnée pour la maintenir faible. Pour l'éliminer, Isla dut subir une thérapie de chélation, un processus qui lui donnait l'impression qu'on lui injectait du feu dans les veines. Elle passa des semaines à hurler, trempée de sueur, se débattant contre ses liens. À travers tout cela, Kalin était là. Il ne lui tenait pas la main. Il ne lui offrait pas de mots doux. Il s'asseyait dans un coin de la pièce, lisant des rapports, ou affûtant ses couteaux. Il était une sentinelle silencieuse. Sa présence était un rappel constant, endure. Dès qu'elle put enfin marcher, l'entraînement physique commença. Kalin ne la confia pas à un sergent instructeur. Il l'entraîna lui-même dans la salle de sport royale privée, une vaste salle en béton remplie de poids et de tapis de combat. « Encore !» aboya Kalin. Isla gisait sur le tapis, luttant pour respirer, la sueur lui piquant les yeux. Kalin venait de lui faucher les jambes pour la 50e fois. « Je ne peux plus !» haleta-t-elle. « Gavin ne s'arrêtera pas parce que tu es fatigué, » dit Kalin froidement. « Felicity n'hésitera pas parce que tes poumons brûlent.
Relève-toi. Isla grogna et s'obligea à se relever. Elle lança un coup de poing. Kalin l'attrapa sans effort, lui tordit le bras derrière le dos et l'immobilisa contre le mur. « Tu te bats comme une humaine » grogna-t-il à son oreille. « Arrête de réfléchir, ressens. »« Je ne peux pas encore me transformer » hurla-t-elle, sa frustration débordant enfin. « Tu n'as pas besoin de fourrure pour être un loup » rétorqua Kalin. Il se pressa plus près, son torse dur contre son dos. « Le loup est un instinct, c'est la faim. Trouve la faim, Isla. » Il la relâcha. Isla pivota, portée par une rage pure, et enfonça son coude vers ses côtes. C'était rapide. Plus rapide qu'elle n'avait jamais bougé. Kalin bloqua le coup, mais il recula d'un demi-pas. Il la regarda, et pour la première fois en des mois, son regard n'était pas froid. Ses yeux brillaient d'approbation. « La voilà », murmura-t-il. Cette nuit-là, sous la lumière de la pleine lune, la fièvre frappa. Ce n'était pas la maladie du poison, c'était la brûlure de l'éveil. Isla s'effondra sur le sol de sa chambre, ses os craquant, se remodelant. L'oppression avait disparu. Le sang ancien se réveillait. Elle hurla alors que sa colonne vertébrale s'allongeait. Une fourrure blanche comme neige mais aux reflets argentés jaillit à travers sa peau. Son museau s'allongea. Kalin fit irruption dans la pièce. Il ne tressaillit pas devant le spectacle brutal de la transformation. Il s'agenouilla à ses côtés. « Laisse faire », ordonna-t-il d'un ton d'alpha qui imposait l'obéissance. « Ne lutte pas. Accepte la puissance. » Dans un dernier craquement d'os fracassant, la jeune fille disparut. À sa place se tenait une louve. Mais pas n'importe quelle louve. Elle était massive, plus grande que toutes les femelles que Kalin avait jamais vues. Elle était svelte, d'un blanc argenté, avec des yeux qui brillaient d'un bleu électrique perçant. La louve blanche renversa la tête et hurla. C'était un son de chagrin et de triomphe, un son qui fit écho à travers les montagnes, atteignant les frontières de la meute de Silver Creek à des kilomètres de là. Kalin se leva, sa propre bête affleurant à la surface, ses yeux virant au violet. « Magnifique » murmura-t-il. La louve blanche le regarda, puis inclina légèrement la tête. C'était un signe de respect, mais pas de soumission. Isla était de retour, et elle était prête pour la guerre. L'invitation arriva sur un parchemin noir, scellé à la cire dorée du Haut Conseil. C'était la convocation pour le sommet du solstice d'hiver, l'événement diplomatique le plus critique du calendrier des loups-garous. Il se tenait en terrain neutre dans la cité étincelante de Valyria, un lieu fait de halls de marbre et de traités anciens, où la violence était strictement interdite, du moins ouvertement. Pour Isla, en regardant l'invitation posée sur le bureau en acajou de Kalin, ce n'était pas une fête, c'était un terrain de chasse. « Ils seront là », dit Kalin. Il se tenait près de la cheminée, faisant tournoyer un verre de whisky ambré. La lueur du feu accentuait les angles vifs de sa mâchoire, le faisant ressembler davantage à un dieu sombre qu'à un homme. La présence de Gavin est confirmée. Il est officiellement l'alpha de Silver Creek maintenant. Son père est décédé il y a 2 semaines. Isla ressentit une pointe de douleur fantôme dans sa jambe guérie. Et Felicity? Elle est à ses côtés. Il la pavane comme la future mère de la prochaine génération. Kalin prit une gorgée de sa boisson, ses yeux violets verrouillés sur les siens. Mais mes espions racontent une toute autre histoire. La meute de Silver Creek périclite Isla. Leurs récoltes pourrissent. Le gibier a déserté leur forêt. La rivière, cette même rivière qui t'a porté jusqu'à moi, est devenue saumâtre et fétide près de leurs frontières. La nature les punit, murmura Isla. C'était une vieille superstition, mais elle y croyait soudainement. Tuer un compagnon destiné, c'était attirer la malédiction sur la terre. Exactement, dit Kalin. Il posa son verre et marcha vers elle. L'air entre eux crépitait de cette étrange tension magnétique qui s'était accumulée au fil des mois. Il s'arrêta à quelques centimètres d'elle. « Tu es prête. Tu as la force de la louve ancienne. Tu as l'entraînement d'un guerrier de l'ombre. Mais ce soir,
tu as besoin d'une arme d'un autre genre. » Il plongea la main dans sa poche et en sortit un petit écrin de velours. À l'intérieur reposait un collier, un ras du cou de diamant noir avec un pendentif fait d'un seul morceau brut de pierre de lune. « C'est le sceau de la cour d'obsidienne, » expliqua Câlin, sa voix descendant d'une octave. « Porter ceci signifie que tu es sous ma protection personnelle. Cela signifie que tu es à moi. Cela va les troubler. Cela va les terrifier. » Il passa derrière elle pour fermer le fermoir. Ses doigts chauds effleurèrent la peau sensible de son cou, envoyant des frissons le long de sa colonne vertébrale. Isla s'appuya légèrement vers l'arrière, cherchant instinctivement sa chaleur. Pendant une fraction de seconde, ses lèvres effleurèrent son oreille, et elle crut qu'il allait l'embrasser. « Ne te transforme pas à moins d'y être obligé, » murmura-t-il, son souffle brûlant contre sa peau. « Ce soir, nous jouons avec leurs esprits. Nous leur faisons voir un fantôme. » La salle de bal du palais valyrien était une mer de velours, de soie et de bijoux. L'odeur était envahissante, un mélange de parfums coûteux, de champagne et du musc sous-jacent de centaines de loups dominants cherchant à s'imposer. Lorsque les portes s'ouvrirent pour le roi alpha de la meute de l'ombre d'obsidienne, la pièce devint silencieuse. Câlin entra le premier, dégageant une puissance sombre et suffocante qui obligea les alphas de moindre rang à baisser la tête par instinct de soumission. Mais tous les regards se tournèrent rapidement vers la femme à son bras. Isla s'était métamorphosée. La jeune fille au cardigan boueux avait disparu. À sa place se tenait une vision de glace et de vengeance. Elle portait une robe en soie argentée qui épousait ses courbes comme du métal liquide, fendue jusqu'à la cuisse, révélant une jambe qui n'était plus brisée, mais tonique et puissante. Ses cheveux blonds étaient coiffés en vagues sophistiquées, et son visage était sublimé par un maquillage subtil qui soulignait le bleu dangereux de ses yeux. Elle gardait la tête haute, sa main reposant légèrement sur le biceps de Câlin. Elle n'avait pas l'air d'une victime. Elle avait l'air d'une reine. « Qui est-ce » Les murmures commencèrent immédiatement. « Je ne l'ai jamais vue. Regardez le collier, c'est la compagne du roi. » Câlin la guida à travers la foule, fendant la mer de corps. Le cœur d'Isla martelait sa poitrine, non pas de peur, mais d'adrénaline. Elle scruta la pièce, puis elle les vit. Près de la table du buffet, l'air visiblement misérable malgré leur parure, se trouvaient Gavin et Felicity. Gavin paraissait plus vieux. Il avait des cernes sous les yeux, et son smoking flottait sur sa silhouette amincie. Il tenait son verre de vin avec une telle force que ses articulations étaient blanches. À ses côtés, Felicity portait une robe en satin rouge criard. Elle se frottait le ventre avec ostentation, bien qu'Isla notât, avec son œil de prédateur, qu'elle ne sentait pas la grossesse. Elle sentait le stress et les herbes de camouflage. « C'est le moment », murmura Câlin. Ils s'approchèrent de la délégation de Silver Creek. Gavin leva les yeux, agacé par l'intrusion, jusqu'à ce qu'il voie Câlin, son visage blêmi. « Roi Câlin », bafouilla Gavin en s'inclinant profondément. « C'est un honneur. »« Alpha Gavin », répondit Câlin d'une voix suave et froide. « J'ai appris pour votre père. Mes condoléances. Je ne pense pas que vous connaissiez ma compagne. Voici Lady Isolda. » Isla s'avança. Elle ne s'inclina pas. Elle se contenta de fixer Gavin. Les yeux de ce dernier s'écarquillèrent. Il scruta son visage, cherchant un signe de reconnaissance. Il voyait les ressemblances, les cheveux blonds, la taille. Mais l'Isla qu'il connaissait était fragile, douce et sans pouvoir. Cette femme était une statue de confiance, ruisselante de diamants valant plus que toute la maison de meute de Gavin. « Lady, Isolda », s'étrangla Gavin. « Vous me semblez familière. »« Ah bon ?» demanda Isla. Sa voix était différente, travaillée par Câlin pour être plus grave, plus résonnante. « On me dit souvent que j'ai un visage commun. »« Difficilement, » intervint Câlin,
en passant un bras possessif autour de la taille d'Isla. Elle est unique en son genre. Je l'ai trouvée brisée et rejetée, et je l'ai polie pour en faire un diamant. Felicity fit un pas en avant, les yeux rétrécis par la jalousie. « Et d'où venez-vous, Lady Isolda ? Votre accent, on dirait qu'il est d'ici. Je viens des montagnes. » mentit Isla avec aisance, soutenant le regard de Felicity jusqu'à ce que cette dernière tressaille. « Bien que j'aie quitté ma maison dans des circonstances tragiques. Une trahison. »« Comme c'est terrible, » dit Felicity avec un sourire forcé. « Nous avons eu nos propres tragédies. La promise de Gavin, elle est morte récemment. Une fille maladroite, tombée d'une falaise pendant un orage. » Isla sentit un rugissement de rage dans sa poitrine, mais elle le canalisa en un sourire glacial. Maladroite ou poussée? L'air autour du groupe se figea. Gavin lâcha son verre de vin. Il se fracassa sur le sol de marbre, le liquide rouge tachant l'ourlet de la robe de Felicity comme du sang. « Qu'est-ce que vous avez dit ?» chuchota Gavin. « J'ai demandé si elle avait été poussée, » dit Isla en feignant l'innocence. « La gravité est une maîtresse si cruelle, n'est-ce pas, Alpha ? Un seul faux pas, et tout change. » Callan laissa échapper un rire sombre. « Attention, Gavin. On dirait que vous avez vu un fantôme. Lady Isolda a l'habitude de déconcerter les gens. Elle voit des choses que les autres manquent. »« J'ai besoin d'air, » bredouilla Gavin en reculant. Il avait l'air terrifié. « Gavin, attends !» siffla Felicity en lui attrapant le bras. « Laisse-le partir, » dit doucement Isla. « La culpabilité est un fardeau bien lourd à porter sur une piste de danse. » La musique s'éleva, une valse. Callan se tourna vers Isla, ignorant le couple sidéré. « Me feriez-vous l'honneur de cette danse, madame ?» Alors qu'ils s'élançaient sur la piste, laissant Gavin et Felicity en proie au chaos, Isla savoura son premier vrai goût de victoire. C'était plus doux qu'elle ne l'avait imaginé. Mais elle ne voulait pas seulement les effrayer. Elle voulait les démasquer. « Tu as été parfaite », murmura Callan à son oreille, pendant qu'il la faisait tournoyer. Il est en train de craquer. Mais ce n'est pas encore le moment de l'estocade. Demain, c'est la chasse cérémonielle. « Je sais, » répondit Isla, ses yeux brillant d'un éclat bleu. « Demain, la proie devient le prédateur. » Le deuxième jour du sommet était consacré à la grande tradition, la chasse. C'était une coutume sauvage tenue dans les vastes forêts enchantées entourant le palais. Les alphas chassaient du gibier lâché pour l'occasion, cerfs, sangliers, et parfois, pour les meutes les plus sombres, des criminels condamnés, afin de prouver leur prouesse. C'était une démonstration de dominance dépouillée de la civilité de la salle de bal. Isla était vêtue d'une tenue de chasse en cuir noir, un arc à poulie sanglé dans son dos, même si elle savait que sa véritable arme était la bête tapie sous sa peau. Callan l'entraîna à l'écart près des écuries. La brume matinale était épaisse, occultant les arbres. Gavin s'est enfoncé dans les bois profonds, l'informa Callan. Il est téméraire aujourd'hui. Il boit depuis le bal. Il veut tuer quelque chose pour prouver qu'il est encore un homme. Est-il seul ? Felicity est avec lui, dit Callan, la lèvre retroussée par le dégoût. Elle insiste pour le surveiller, sans doute pour s'assurer qu'il ne fasse pas de bêtises. Ils ont une petite garde, mais j'ai fait en sorte que mes hommes les distraient. Donc, il n'y aura que nous et eux, dit Isla. Et moi, corrigea Callan. Je serai dans l'ombre. Mais ce combat est le tien, Isla. Si tu as des ennuis, j'interviendrai, mais je veux que tu reprennes ta couronne. Isla hocha la tête. Elle monta son étalon noir et le lança au galop, se dirigeant non pas vers les champs ouverts, mais vers le cœur sombre et dense de la forêt, connu sous le nom des pins murmurants. Elle les pista pendant 1 heure, ses sens aiguisés par son sang ancien retrouvant leurs traces facilement. Cela sentait la peur aigre et l'alcool bon marché. Elle les trouva dans une clairière près d'un ruisseau bouillonnant, un décor qui rappelait étrangement Ravenspeak. Gavin criait sur Felicity. « Tais-toi » hurlait Gavin en faisant les 100 pas, son arc jeté au sol.
Je sais que c'était elle. J'ai vu ses yeux. « Gavin, c'était Isla !» hurla Felicity en retour. « Nous l'avons vue tomber. Personne ne survit à une telle chute. Tu es paranoïaque et tu nous fais passer pour des faibles devant le conseil. » « Elle sait, » grommela Gavin en passant une main dans ses cheveux. « Elle sait pour le poison. Elle sait pour l'accord avec ton père. » Isla choisit ce moment pour sortir de la lisière du bois. Elle ne se cacha pas. Elle entra calmement dans la clairière, la brume s'enroulant autour de ses bottes. « Tu as raison, Gavin, » dit-elle d'une voix claire qui trancha leur dispute. « Je sais tout. » Gavin pivota brusquement, la main sur le couteau à sa ceinture. Felicity hoqueta, reculant contre un arbre. « Toi » souffla Gavin. « C'est bien toi. »« Je te l'ai dit » commença Isla en avançant lentement. « Je n'ai pas péri dans la rivière. J'y suis née à nouveau. »« Comment » hurla Felicity. « Tu étais la tante. Tu n'étais rien. »« Je n'ai jamais été la tante, » dit Isla. « Toi et ton père m'avez empoisonnée pendant des années pour me garder faible, parce que vous saviez que si je me transformais, je serais plus forte que vous tous. » Le visage de Gavin se tordit en une grimace. Le choc s'estompait, remplacé par l'agression de l'animal acculé. « Ça n'a pas d'importance. Tu es là maintenant, et nous sommes seuls. Je t'ai tué une fois, Isla. Je peux recommencer. Et cette fois, je m'assurerai qu'il ne reste aucun corps à trouver. »« Tu peux essayer, » dit Isla en écartant les bras. « Tu es là !» ordonna Gavin aux 2 gardes qui venèrent de sortir des broussailles. Les gardes se transformèrent en grands loups bruns et bondirent. Isla ne scia pas. Elle ferma les yeux et tira sur le flux de puissance dans sa poitrine. C'était une digue qu'elle avait appris à contrôler. Libération. La transformation fut instantanée. Il y eut un éclair aveuglant de lumière argentée et le bruit d'os qui craque, résonnant comme des coups de feu. Lorsque la lumière s'estompa, la frêle jeune femme avait disparu. Au centre de la clairière se tenait la louve blanche. Elle était énorme, mesurant près d'1,80 m à l'épaule, dépassant de loin les loups bruns. Sa fourrure était épaisse et lustrée, dégageant une aura palpable de magie ancienne. Ses yeux étaient 2 orbes de feu bleu électrique. Les 2 gardes s'arrêtèrent net, gémissant de terreur. Leurs instincts hurlaient, prédateurs alpha. « Soumettez-vous !» Ils se jetèrent sur le ventre, exposant leur gorge. « Relevez-vous !» leur hurla Gavin. « Ce n'est qu'une louve. » La louve blanche ignora les gardes. Elle tourna lentement sa tête massive vers Gavin. Elle montra ses crocs, longs, acérés et luisants. Un grognement sourd monta de sa poitrine, faisant vibrer le sol si intensément que Felicity tomba à genoux. La bravade de Gavin vola en éclats. Il tenta maladroitement de se transformer, son corps se contorsionnant, les poils jaillissant. Il devint un loup gris, d'une taille honorable pour un alpha, mais minuscule comparé à Isla. Il bondit. C'était une attaque désespérée et brouillonne. Isla n'eut même pas besoin d'utiliser toute sa force. Elle esquiva sa morsure avec une grâce surnaturelle, puis referma ses mâchoires sur la nuque de Gavin. Elle serra, non pas pour tuer, mais pour broyer. Gavin poussa un jappement aigu de douleur. Isla le projeta. Il vola sur 3 mètres et s'écrasa contre un chêne, s'effondrant en un tas de poils et d'égos meurtris. Il reprit sa forme humaine, crachant du sang, incapable de se tenir debout. Felicity hurla et tenta de s'enfuir. Isla apparut devant elle dans un flou blanc. Elle reprit sa forme humaine, nue mais sans aucune gêne, s'accroupissant devant la femme terrifiée. « Tu voulais être la Luna », murmura Isla, ses yeux brillants encore. « Tu voulais le pouvoir. Eh bien, voici le pouvoir. Regarde-le. »« Pitié !» sanglota Felicity, serrant son ventre. « Mon bébé, je t'en prie. » Isla pencha la tête, flairant l'air. Elle s'approcha davantage, envahissant l'espace de Felicity. Elle inspira profondément près du ventre de cette dernière. « Tu mens », dit Isla d'une voix atone. « Il n'y a pas de second battement de cœur. Il n'y a aucune odeur de lait ou de vie. Tu n'es pas enceinte. Tu ne l'as jamais été. » Felicity devint pâle comme un linge.
J'avais besoin de temps. Je pensais que si je disais que j'étais... Tu as menti pour voler un compagnon, dit Isla avec dégoût. Et tu as aidé à tuer une sœur de meute. Isla se leva, les dominant tous les deux de toute sa hauteur. Gavin rampait vers elle, tenant ses côtes brisées. « Finis-en !» haleta Gavin, la regardant avec haine. « Tue-nous. Si tu ne le fais pas, je te traquerai. Je suis toujours un alpha. »« Non !» tonna une voix profonde venant de l'ombre. « Tu n'es rien. » Kalin entra dans la clairière. Il n'avait pas eu besoin de lever le petit doigt, mais sa présence aspirait l'oxygène de l'air. Il s'approcha d'Isla, retira son lourd manteau et le drapa sur ses épaules. Il regarda Gavin avec le regard impartial d'un bourreau. « Selon les lois du sommet, » annonça Kalin, sa voix résonnant à travers les bois. « Vous avez attaqué un émissaire de la cour d'Obsidienne. Vous avez attaqué ma compagne. » Les yeux de Gavin s'écarquillèrent. « Votre compagne ? Elle porte ma marque, » dit Kalin en désignant le pendentif en pierre de lune sur le cou d'Isla. « Et aujourd'hui, elle vous a vaincu en combat singulier. Selon les lois anciennes, votre meute est déchue. » Kalin se tourna vers les deux gardes prostrés. « Retournez à Silver Creek. Dites aux anciens que l'Alpha Gavin est tombé. Dites-leur que la véritable héritière est de retour. Dites-leur que la louve blanche rentre à la maison. » Les gardes s'enfuirent, la queue entre les jambes. Isla baissa les yeux vers Gavin et Felicity, brisés et pleurant dans la poussière. Elle ne ressentait aucune pitié, seulement une résolution froide et dure. « Je ne vous tuerai pas, » dit-elle. « La mort est trop facile. Je veux que vous viviez. Je veux que vous regardiez pendant que je reprends tout ce que vous avez volé. Je veux que vous me voyiez guérir la terre que vous avez détruite. » Elle se tourna vers Kalin. « Allons-y. » Alors qu'ils s'éloignaient, laissant leurs ennemis vivants dans leur honte, Isla réalisa une chose. Elle n'était pas seulement la fille qui avait survécu à la chute. Elle était la tempête qui suivait. Mais l'histoire n'était pas finie. Gavin était vivant, et un serpent blessé frappe plus fort lorsqu'il est acculé. Et quelque part dans l'ombre, la personne qui avait donné le poison à Felicity observait toujours. Le convoi de SUV noirs, appartenant à la meute de l'ombre d'Obsidienne, fendit les routes boueuses de Silver Creek comme une traînée d'encre sur une toile blanche. La pluie était revenue, une averse torrentielle qui rendait le monde gris et morne, reflétant l'état de la meute qu'il venait à conquérir. Isla était assise à l'arrière du véhicule de tête, la main de Kalin posée lourdement et de manière rassurante sur son genou. Elle regardait par la fenêtre le territoire qu'elle avait fui 6 mois plus tôt. C'était méconnaissable. Les champs autrefois luxuriants étaient bruns et gorgés d'eau. Les cabanes des familles de la meute semblaient délabrées, les volets claquant au vent. Les quelques loups qu'elle apercevait au bord de la route paraissaient décharnés, leurs côtes saillantes sous leur pelage, regardant le cortège royal avec un mélange de terreur et d'espoir désespéré. « Il meurt de faim », murmura Isla, une pointe de chagrin perçant son armure de rage. Gavin ne les a pas seulement laissés tomber, il les a saignés. « Une terre reflète son souverain », dit Kalin d'une voix basse. « Quand l'alpha est corrompu, le sol devient acide. C'est la loi la plus ancienne de notre espèce. Ils ont besoin d'une purification, Isla. Ils ont besoin de toi. » Le véhicule s'arrêta brusquement devant la maison de meute de Silver Creek. C'était un manoir victorien tentaculaire, qui avait été grandiose. Mais la peinture s'écaillait désormais, et les jardins étaient envahis de mauvaises herbes épineuses. Gavin et Felicity avaient été transportés à l'avance dans un véhicule pénitentiaire. Ils attendaient à l'intérieur avec les anciens et le reste de la direction de la meute. Isla sortit de la voiture. Ses bottes s'enfoncèrent dans la boue. Elle portait un long manteau de laine noire au col montant, ayant tout d'une reine. Kalin sortit à ses côtés, sa présence imposante comme un nuage d'orage. Les grandes portes en chêne de la maison de meute grincèrent en s'ouvrant. À l'intérieur, le grand hall était bondé. Chaque membre de la meute de Silver Creek capable de marcher s'était glissé dans la pièce. L'air sentait la laine mouillée, la peur et la crasse. À l'avant de la pièce, sur une estrade surélevée, se tenaient les 3 anciens restants. Agenouillés devant eux,
Les mains liées par des menottes en argent, se trouvaient Gavin et Felicity. Le silence tomba alors qu'Isla remontait l'allée centrale. La foule s'écartait devant elle, les yeux écarquillés. On chuchotait son nom, non plus comme une insulte, mais comme une prière. La louve blanche. L'ancienne. Isla monta sur l'estrade et se tourna face à la foule. Elle ne s'assit pas sur le trône de l'Alpha. Elle se tint devant. « Je me tiens devant vous », commença Isla, sa voix portant jusqu'au fond de la salle sans micro. « Non pas comme la fille que vous pensiez briser, mais comme la femme qui a survécu à votre trahison. » L'ancien Silas, le doyen du conseil, s'avança. C'était un homme flétri, s'appuyant sur une canne tremblante. « Isla, nous ne savions pas. Gavin nous a dit que tu t'étais enfui. Il a dit que tu avais abandonné ton devoir. » Gavin a menti, trancha froidement Isla. Mais Gavin n'est qu'un symptôme de la maladie. Il est faible, vain et cruel. Mais il n'est pas assez intelligent pour avoir orchestré la suppression d'une lignée ancienne pendant 20 ans. Elle détourna son regard de Gavin et scruta les visages des membres de haut rang. Ses yeux se fixèrent sur un homme debout dans l'ombre d'un pilier. Il était grand, avec des cheveux grisonnants et un visage habituellement composé, mais qui tressaillait maintenant d'un tic nerveux. C'était le bêta Hemlock, le père de Felicity. « Bonjour, Hemlock », dit doucement Isla. Toute la pièce se tourna vers le bêta. Il réajusta sa cravate en forçant un sourire. « Isla, c'est bon de te voir vivante. Nous étions tous dévastés. »« Arrête ton cirque !» grogna Kalin en se plaçant aux côtés d'Isla. « Nous savons. »« C'est vous qui prépariez mes repas quand j'étais enfant, » dit Isla en descendant lentement les marches de l'estrade vers lui. « C'est vous qui aviez recommandé que le docteur Sterling me prescrive ses vitamines pour mes douleurs articulaires. » C'était de l'aconite, Hemlock. Distillé et modifié pour supprimer l'esprit du loup sans tuer l'hôte humain. Des exclamations de stupeur parcoururent la foule. Empoisonner un membre de la meute était un crime capital. Empoisonner un enfant était une abomination. « C'est absurde !» s'emporta Hemlock, bien que la sueur perlât sur son front. « Pourquoi ferais-je une chose pareille ?»« À cause de la prophétie, » dit Isla, s'arrêtant à quelques centimètres de lui. Les anciens savaient qu'une ancienne naîtrait dans la lignée de Silver Creek. C'était écrit dans les archives. Vous saviez que si je me transformais, je serais inarrêtable. Et vous vouliez votre sang sur le trône. Elle pointa du doigt Felicity, qui pleurait en silence sur le sol. Vous avez poussé Gavin vers elle. Vous avez encouragé son ambition. Vous l'avez convaincu que j'étais une impasse génétique pour qu'il me rejette et prenne votre fille comme compagne. Vous vouliez que votre petit-fils soit l'alpha. Je l'ai fait pour la stabilité de la meute, hurla Hemlock, perdant enfin son sang-froid. Tu étais une variable, une anomalie génétique. Nous avions besoin d'ordre, pas d'un monstre antique venant défier le statu quo. Et mes parents ? Demanda Isla, sa voix tremblante d'une furie contenue. Ils sont morts dans un accident de voiture quand j'avais 10 ans. Une défaillance des freins sur une route droite. C'était aussi pour la stabilité ? Hemlock ricana, réalisant qu'il n'y avait plus d'issue. Ton père était faible. Il soupçonnait ce que je te faisais. Il allait t'emmener chez les guérisseurs du Nord. Je ne pouvais pas le laisser partir avec le plus grand atout de la meute. Le rugissement de rage qui éclata dans la foule fut assourdissant. Les membres de la meute se ruèrent en avant, réalisant que leur bêta avait assassiné leur ancien alpha et leur Luna. « Silence !» ordonna Kalin. La force pure de sa voix d'alpha percuta la foule comme un mur physique, les figeant sur place. « Ceci n'est pas une émeute », déclara Kalin. « C'est un tribunal. Le jugement vous appartient, reine Isla. » Isla regarda Hemlock. Il sortit un couteau de sa ceinture, une dague en argent, et se jeta sur elle. C'était un geste suicidaire. Une tentative désespérée de l'entraîner dans sa chute. Isla ne se transforma même pas. Elle attrapa son poignet en plein vol. Dans un craquement écœurant, elle lui tordit le bras, l'obligeant à lâcher la lame. Elle frappa son genou, brisant l'articulation,
et il s'effondra au sol en hurlant. Elle posa sa botte sur son torse, l'immobilisant. « Vous vouliez m'effacer, » dit Isla en le regardant de haut. « Mais vous n'avez fait que m'aiguiser. » Elle leva les yeux vers la meute. Gavin et Felicity seront déchus de leur titre. Ils vivront comme des omégas, nettoyant les chenils et servant la nourriture à ces mêmes personnes qu'ils ont affamées. Ils vivront dans la honte. Elle rabaissa son regard vers Hemlock. Mais pour un assassin de sa propre lignée, il n'y a aucune pitié. Isla fit un signe de tête à Calin. Ce dernier n'hésita pas. Il sortit son arme, un Desert Eagle noir mat, et tira un seul coup. Le son résonna dans le hall comme un coup de marteau. Hemlock s'écroula, le trou dans son front marquant la fin de sa trahison. Isla se tourna vers les anciens. Silver Creek n'est plus. À partir de ce jour, ces terres sont un protectorat de la meute de l'ombre d'obsidienne. Nous abattrons ces murs pourris. Nous replanterons les champs, et plus jamais nous n'opprimerons un loup. Elle déplaça son regard vers la foule. « Me suivrez-vous » Les membres de la meute tombèrent à genoux un par un, jusqu'à ce que tout le hall soit une mer de têtes inclinées. « Gloire à l'Alpha Isla » cria quelqu'un. « Gloire à la louve blanche » Le chant commença, s'élevant de plus en plus fort jusqu'à faire trembler les lustres. Plus tard cette nuit-là, la pluie s'était enfin arrêtée. Les nuages se déchirèrent, révélant une pleine lune éclatante qui baignait le monde d'une lumière argentée. Isla se tenait sur le balcon de la suite de l'Alpha. La pièce avait été nettoyée de l'odeur de Gavin, remplacée par l'arôme frais du pain et de la pluie. Elle regardait la forêt où les équipes de la meute d'obsidienne déchargèrent déjà des provisions pour nourrir les affamés. Elle sentit Calin s'approcher avant même de l'entendre. Sa chaleur irradiait contre son dos, faisant rempart contre l'air frais de la nuit. Il enroula ses bras massifs autour de sa taille, la pressant contre son torse. « C'est fini », murmura-t-il dans ses cheveux. « Le poison a disparu. Les traîtres ont été punis. Tu es chez toi. » Isla s'appuya contre lui, laissant échapper un soupir qu'elle avait l'impression de retenir depuis 20 ans. « Ce bâtiment ne me semble pas être ma maison. »« La maison n'est pas un lieu, » dit Calin en la retournant pour lui faire face. Ses yeux violets cherchaient les siens, remplis d'une vulnérabilité qu'il ne montrait à personne d'autre. « J'ai cherché ma compagne pendant 100 ans, Isla. J'ai conquis des royaumes. J'ai amassé des richesses. J'ai bâti la plus puissante armée du monde. Mais j'étais sans foyer jusqu'à ce que je trouve une jeune fille brisée sur la rive d'une rivière. » Elle leva la main, traçant la cicatrice sur sa mâchoire. « Vous m'avez sauvée. »« Non. » Calin secoua la tête. « Tu t'es sauvée toi-même. Je t'ai juste rappelé qui tu étais. » Il prit sa main et la pressa contre son torse, juste au-dessus de son cœur battant. « Moi, Calin, roi de la cour d'obsidienne, je te voue ma vie, » murmura-t-il, récitant les anciens vœux d'accouplement. « Mon sang est ton sang, mon os est ton os, mon âme est ton âme. » Les yeux d'Isla s'emplirent de larmes. Elle se haussa sur la pointe des pieds, pressant son front contre le sien. « Moi, la louve blanche, j'accepte ton serment, » chuchota-t-elle en retour, « et je te donne le mien, de cette vie à la suivante. » Calin se pencha et l'embrassa. Ce n'était pas un baiser hésitant, ni simplement affamé. C'était un saut. C'était la collision de deux âmes qui avaient embravé la tempête et trouvé le seul port sûr au monde. Alors qu'ils s'embrassaient, la lune au-dessus d'eux sembla briller plus intensément et, au plus profond de la forêt, les loups commencèrent à hurler un chant d'unité, de force et d'un amour qui avait défié la mort elle-même. Isla rompit le baiser, lui souriant. « Et maintenant, roi Alpha ?» Calin eut ce sourire dangereux et charmant qui avait fait battre son cœur dans la salle de sport tous ces mois auparavant. « Maintenant » dit-il en la soulevant dans ses bras pour l'emporter vers la chaleur de la chambre. « Maintenant, nous régnons. » Les portes du balcon se refermèrent, chassant le froid, laissant la reine et son roi commencer leur règne. Ainsi,
La fille que l'on avait jetée d'une falaise ne fit pas que survivre à la chute. Elle devint la montagne. Isla prouva que si la trahison peut briser vos os, c'est le feu intérieur qui décide de la manière dont ils guérissent. Gavin et Felicity apprirent à leurs dépens qu'il ne faut jamais sous-estimer ceux qui se taisent. Et le bêta Hemlock apprit que la vérité, tout comme un loup, finit toujours par vous rattraper. Isla et Kalin régnèrent pendant des décennies, leur règne étant connu comme l'âge d'or des loups. Un témoignage du fait que le vrai pouvoir n'est pas une question de contrôle, mais de résilience.